man kerina Moria kekelengen kami. Minggu enda jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda. Lako radu ras kita kerina mpesikap perukurenta, waktuta lako banci sipesikap kerina persiapen guna ikut kita merenungken Kata Dibata i bas PA Morianta minggu enda. Kekelengen kami kerina kam Moria, me tetap semangat nge kam kerina. Pasti tetap semangat di dalam Tuhan, sebab i bas kita ikut i bas PA Morianta minggu enda, mbelin keriahen ukurta, kemalemen ateta, apalagi ikut kita ngorati Kata Dibata. E maka ula kita sitading-tading, ikut kita bas PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak. Sope ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur i bas pengarak-ngarakNdu man kami, Tuhan. Sampati kal kami erbelas erpalasken kebenaren KataNdu, ras si ngaloken, si megiken ras ndalankenca pe, datna gegeh si rehna i bas Bapa nari. Endam pertoton pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebeNdu. Amen. Senina Moriaku kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta i bas minggu enda, erpalasken Kitap Hakim-Hakim pasal 14, ayat 1 seh ku bas ayat 3. Kata enda iogeken kami man banta kerina. I bas sada wari lawes Simson ku Timna. I je idahna sekalak singuda-nguda Pilisti. Mulih ia ku kuta, e maka ikatakenna man nande ras bapana nina, "Lit sekalak singuda-nguda Pilisti i Timna, leket ukurku man bana. Sungkuni ia man bangku, erjabu ateku ras ia." Tapi isungkun nande bapana ia nina, "Engkai maka kam lawes njumpai singuda-nguda i bas kalak Pilisti, si la sada kiniteken ras kita? La kin lit idahndu singuda-nguda i bas terpukta, i tengah-tengah kerina bangsanta?" Tapi nina Simson man bapana, "Ia ngenca ateku ngena, sungkunindulah ia man bangku." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas pengogenta guna irenungken i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Alu tema si ipeseh man banta senina Moria, e me kap, mediate i bas sura-sura anak. Syalom ras damai sejahtera nemani kerina kegeluhenta Moria. I bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda. Tentu PA Morianta enda iingetken ka sada hal si penting guna sipikirken, sirenungken, guna siterapkan bahkan sidalanken i bas kegeluhenta. Adi ngerana kita kerna sura-sura anak, anak e kerinana melala kal sura-surana. Janah adi sinen i bas era kemajun jaman ras teknologi i bas paksa si genduari, anak-anak e erbage-bage kal sura-surana si iturikenna man banta. Megati dahndu kita sebagai orang tua, la siangka kai si isura-surakenna e. La masuk di akalta kai si menjadi keinginan ras sura-sura anakta. Sebab adi sinen beda generasi e erbahanca seperti siang dan malam antara keinginan kita dan keinginan anak-anakta. E maka melala orang tua, apalagi kita nuri-nuri kerna anak ras temanta Moria idah kam, tiada henti-hentinya kita berbicara tentang pengalaman hidupta ras anak-anakta. Baik si kitik denga, si enggo nandangi remaja, si enggo remaja, permata, si enggo erjabu pe. Kerina anak-anak e memiliki cerita tersendiri di dalam hati kita sebagai orang tua, apalagi kita sebagai Moria. Tapi senina Moriaku, kai pe si terjadi, bagaimanapun pengalaman hidup kita tentang anak-anak kita, terlebih-lebih i bas ia nuriken sura-surana man banta, bagi ukurta ras la bagi ukurta, kembali i bas wari enda, i bas kita ngikuti PA Morianta, kita belajar lako banci enda membenahi dirita, mempersiapkan dirita sebagai orang tua, gelah i bas kita memiliki hubungan yang dekat dan perhatian kita kepada anak-anak, paling tidak pemahaman kita tentang perkembangan anak-anakta e, kita belajar untuk memahami dia. Adi anakta e arapkenndu belajar memahami kita, e mesera nge. Sebab la pernah ia denga jadi orang tua, tapi kita pernah nguda. Jadi kitalah belajar memahami anak-anakta. Siap Moria? Mari kita masuk ke perikopta enda si menjadi bahan PA Morianta. Sada hal si idah i bas bahan PA Morianta i bas minggu enda, lit je sada masalah yang perlu diselesaikan. Masalah e kai? Harus jelas. Masalahna i jenda emkapen Simson. Ngena atena nandangi sekalak singuda-nguda i Timna nari, e me singuda-nguda kalak Pilisti. Salah kin adi atena ngena? Lang. Masalah yang kedua di sini kita lihat adalah diberu ntah pe singuda-nguda e la sada kinitekenna ras Simson. Tentuna sebagai orang tua, apai pe kita enda, rusur kal sikataken man anak-anakta, apalagi si enggo enda beranjak dewasa. Sada hal sikataken, sitanamken man anakta kai. Adi jumpa kam ras atendu ngena, anakku, carilah orang yang seiman dengan kita. Me bage ninta Moria. Ini masalah besar bagi orang tua Simson. Enda jadi sada masalah si cukup mbelin kal i bas kegeluhen keluarga enda. Apalagi masalah e ketika turiken anakna Simson man orang tuana. Masalah si iturikenna e la terjeng atena ngena ngenca man diberu e, tapi atena ngempoisa. Berarti enggo seh ku bas tahap serius. Janah kai si ituriken Alkitab enda, ketika Simson idahna diberu e, enggo leket ukurna. Dia melihat bagaimana sosok sekalak diberu dari pengamatan matana enggo layak jadi ndeharana atau pe pendamping hidupna. Tapi yang menjadi masalah besar di sini tidak seiman dengan mereka. Enda orang tua ja pe i bas doni enda adi enda masalah si terjadi. Tentu orang tua e seh kal ndelena atena. Ini beban berat bagi keluarga e, apalagi man orang tua e. Lang anak e dah lo pikirkenna kal e bagi Simson enda ndai. Lo pikirkenna sada kiniteken ras lang, ngena atena. Adi enggo ngena atena, mpoin atena, e kap e. Jadi i bas si enda me masalah yang begitu besar terjadi i bas keluarga enda. Masalah menentukan teman hidup si la sada kiniteken ras ia. I bas nggar-gari si enda maka banci enda erdalin alu mehuli. Sada hal si idah arah perikopta enda e me kapen. Orang tua Simson enda i bas ngalaken sada hal si la bagi ukurna arah sura-sura anakna. Bagaimana mereka menyikapi itu? Apakah merawa-rawa? Atau ntah pedauhna bas ia nari? Bahkan katakenna lanai ko anakku nina me banci bage, tapi keluarga ini memotivasi kita. Si pertama lebe ilakoken keluarga enda emkapen, uga enda antara orang tua ras anak e, i bas encakapken si la bagi ukur e, mereka mau duduk bersama. I bas duduk bersama e amin pe enggo turiken orang tuana sura-surana. Anak e tetap enda nuriken sura-surana guna ngempoi diberu kalak Pilisti ndai. Tapi teridah menghadapi persoalen e, lit denga ketenangen, tidak panik, dan memberi diri untuk berdiskusi, dan memakai waktu berkualitas untuk berdiskusi. Tentuna i bas diskusi ntah pe komunikasi antara anak ras orang tua enda, pasti enda lit nge enda keputusen si menjadi keputusen guna banci ilakoken. Kai keputusenna? Simson tetap berkeras untuk ngempoi diberu kalak Pilisti enda. E maka si peduaken si idah si ilakoken keluarga enda ras anakna ndai emkapen. Orang tua e la pernah saling menyalahkan. Lang me banci kataken nande Simson ku bapa Simson, "Em gara-gara kam manjakenndu anakndu, em gara-gara kam la pernah perdiatekenndu anakndu, endam jadina. Sekali dia keluar dari lingkungan kita, idahna diberu kalak Pilisti e mis leket ukurna." Erkiteken kai? Diberu i bas kalangenta, keluarganta kerina, arah babahndu e usur, la payo penurikenndu, nina min ndai bapa Simson man ndeharana me banci. E maka la ia tertarik i bas keluarganta nari. Daramina diberu si deban, me banci saling menyalahkan ia. Tapi keluarga enda nggeluh dalam satu persatuan yang utuh. Sisampat-sampaten, saling mendukung i bas saling menguatken i bas si la bagi ukur e pe. Enda salah sada perbahanen i bas keluarga e antara bapa ras nande. Adi sisalah-salahen nge kita akapndu i bas ngalaken masalah e, masalah itu tidak bisa diselesaikan, banci kita sakit. Banci reh buena masalah yang akan timbul adi kita hidup saling menyalahkan. Tapi keluarga enda sisampat-sampaten ia selaku nande ras bapa. Uga maka ia tetap megegeh lako banci enda mbabai membimbing anakna. Enda perjuangen e teridah sepengodak sepengole ia. Amin pe si idah i jenda, anakna ndai si Simson enggo pe italu-talu, enggo pe iajari, enggo pe iolang-olangi, tetap kekeh untuk ngempoi diberu Pilisti ndai. Enda kerina tentuna la terlepas i bas kiniteken man orang tua e, maka timbul kekecewaan. Lang adi orang tua e, ise pe lo dalih nakku, bicara kai pe agamana, seri nge kerina, nina me enggo la masalah e. Tapi orang tua Simson enda orang tua yang selalu beriman kepada Tuhan. E maka sura-surana anakna e pe erkiniteken sue ras kinitekenna man Tuhan. Harus seri. Enda menjadi masalah akapna. Erkiteken orang tuanya percaya kepada Tuhan yang dia imani. Anakna e pe harusna bage atena. Tapi erkite-kiteken kerina enda la bagi sura-sura perdalinenna. Simson tetap erjabu ras kalak Pilisti. Endingna si idah i jenda emkapen orang tua, i bas ia berusaha ngolangi perjabun anakna ras kalak Pilisti, labo erkiteken dia egois. Tapi dia selalu mengutamakan sura-sura Tuhan menjadi. E maka teridah arah perikopta enda. Adi ateta mpelebe sura-sura Tuhan e la gampang, senina Moria kerina. Jadi ula kari siakap, "Ih, kubaba kel ia ku bas dalin Tuhan, tapi bagenda jadina," ninta. Ula bosan, ula mis menyerah. Kalau hari ini dia menolak kita menjalani jalan yang dia pilih, bukan berarti hari esok tidak ada kesempatan bagi dia untuk yang lebih baik. Pengalaman kegeluhen keluarga Simson, ke depanna memang dipake Tuhan ia lako banci erguna nandangi kalak Israel. Tapi perjalanan sebelum Tuhan menunjukkan kehendaknya, uga akapndu keluarga enda? Keluarga si tetap menolak didikan yang benar dari Tuhan, pasti menghadapi kerikil-kerikil tajam. Tapi i bas menghadapi kerikil-kerikil tajam i bas perdalinen keluarga e, bukan berarti tidak terbuka kesempatan bagi dia untuk dipake oleh Tuhan. Simson dipake Tuhan, mengalahkan musuh-musuhna dipake Tuhan. Tapi sebelum dia dipake Tuhan itu, Simson ngalaken perdalanen kegeluhen jabuna cukup berat. Tapi si idah i jenda yang penting kekelengen kami senina Moria, biak kekelengen si icidahken orang tuana man Simson enda jadi sada motivasi man banta. Yang penting kita lihat di sini adalah pergumulan itu berat, tapi pergumulan itu mereka hadapi dengan hati dan pikiran yang tenang. Pergumulan si la terputusken e si la bagi sura-sura e terjadi, tapi orang tua enda selalu mengutamakan keinginan Tuhan dalam hidupnya. Mereka tidak egois sebagai manusia, tapi mereka mengutamakan keinginan Tuhan. Kita pe bage i bas kegeluhenta. Nehken sura-sura anak i bas kegeluhen enda la gampang. Adi ikutindu kal kerina sura-sura anak, adon pe banci orang tuana e. Tapi ngikutken sura-sura anak, adi kataken la terkataken, giring la tergiring, ajari la terajari, kataken kepada pemilik anakta e, e me Dibata. Usaha enggo silakoken, keputusan tetap bas anakta ndai. Adi la ikutken pe bahaya, ikutken pe berat. Enda me kap adi ikutken sura-sura anak. Tapi ula bene ukurta senina Moria, kita memiliki Tuhan. Kita selalu mengandalkan Tuhan sebagai pembimbing bas geluhta. La pe begiken anak e kai siajarken kita. Adi si mehuli si enggo siajarken kita, tunggu saatnya Tuhan bertindak. Iprosesna kegeluhen si la bagi ukur e. Anakta e pe adi nai sidukung lalap alu pertoton ras kiniteken man Tuhan, Tuhan akan turun tangan mengubah kehidupan anakta saat yang tepat Tuhan akan berikan. Enda me terjadi i bas perikopta enda. Jadi man banta kerina i bas ngaloken kata enda, biarlah kita nehken tegoran, didikan kepada anakta alu dem kekelengen. Kekelengen e lit nge pagi ulihna i bas kegeluhen anakta. La gia gundari, lit nge pagi ulihna. E maka i bas diskusi ntah pe sharing i bas kita ngikuti PA Morianta, lit dua si pemena. Radu ras kita tukar pengalaman uga sedekah enda keterbukaan anakta kerna pergumulenna, ntah pe masalah si inanamina ras uga responta. Tentuna pengalaman e lit bas kita kerina si lit anak-anakta i rumah. Apakah anakta ras kita, dia sudah menganggap kita ini sahabatnya? Seh maka sampai yang terkecil dia utarakan kepada kita. Sebab kita sebagai orang tuana terteki akapna teman berbagi. Lit deba kai pe labo teh orang tua e perdalanen anakna. Enda me gunana kata Dibata si ialoken kita sendah. Adi kita enda teman curhat anak-anakta, berarti kita tahu perkembangan anakta ras banci sipantau. Amin pe sieteh perkembangan anakta, melala kang orang tua bergumul i bas dia memahami tentang perjalanan kehidupan anaknya. Apalagi ka akapndu la sieteh. Sengget orang tua e meteh uga perkembangan anakna ketika masalah itu muncul ke permukaan. Banyak orang tua kecewa, banyak orang tua stres. Tapi penungkunen nomor sada enda mengingatkan kita, orang tua e wajib mengetahui sampai yang terkecil apa yang menjadi masalah anaknya. Sampai perkembangan pergaulenna, studina, pendahinna, kerina perlu sieteh. Uga carana metehsa em dahinta sebagai orang tua. Adi sendah lang ia terbuka, dengan cara apa usahata sebagai orang tua wajib kita ketahui, karena anak itu bertumbuh bersama kita. Sieteh nge uga biak anakta. Berjuanglah. Ula kita terlena dengan pekerjaan kita sendiri, ula kita terlena dengan untuk mempersiapkan masa depan anak dengan pekerjaan kita. Tapi persiapan untuk masa depan anak e melalui kehadirenta sangat dipentingkan sekali. Nomor dua, aksi. I bas rangka HUT Permata, sibahan waktu khusus pulung ras anakta, misalna makan bersama. Janah ngerana kita pusuh ku pusuh kerna kai si jadi pergumulenna, ntah pe sura-surana. Janah sibahan waktu khusus radu ras ertoto, guna notoken anakta i bas persekolahen, pendahin ntah pe pertemanen geluhna. Adi anakta la tading ras kita, banci ibuat inisiatif ertoto ras ia lewat telepon ataupun video call. Artina aksi enda lakukanlah. Jangan sempat anakta enda apa yang dia butuhkan dan pergumulannya diketahui orang lain dahulu makana kita. Lebe nteh kalak makana kita, ja fungsita e sebagai orang tua ku anak-anakta. Jadikenlah kata Dibata enda pembelajaran penting man banta, gelah kita diingatkan dan jangan kita lupa tanggung jawabta sebagai orang tua, apalagi i bas ngarak-ngarak ia nehken sura-surana. Mari senina Moria, tek kal kami, melala Moria sudah terlibat dalam kedekatan dengan anak-anakta. Tapi lit denga kang Moria e akapna la hal yang penting untuk kedekatan yang begitu penting bagi perkembangan anak-anakta. Kita orang dipercayakan oleh Tuhan lako banci mendampingi, mengajar, menyelesaikan masalah itu si ipercayaken Tuhan arah dirita man anakta. Pake kepercayaan Tuhan e man banta gelah ula sempat ada kekecewaan di balik penyesalan yang sudah timbul dalam diri kita. Tetap semangat Moria, tunjukkan pesonata sebagai nande man anak-anakta. Tunjukkan kerjasama yang hebat bersama perbulangen ntah pe Mamre tengah jabu. Tuhan Yesus memberkati. Salam semangat man bandu kam kerina. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken ras nggejapken bahkan ngelakoken sura-suraNdu. Gelah PA Moria i bas minggu enda erguna guna banci silakoken kami i bas geluh kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.